Guten Tag. Was möchten Sie bestellen? Roj baş. Hûn dixwazin çi sîpariş bikin? Guten Tag. Ich hätte gerne eine Suppe. Roj baş. Ez xwarineke şorbê dixwazim. Und für Sie? Û ji bo we? Ich möchte einen Salat, bitte. Ez selatayekê dixwazim, ji kerema xwe. Möchten Sie auch etwas trinken? Hûn dixwazin tiştekî jî vexwin? Ja, ein Wasser bitte. Erê, avek ji kerema xwe. Für mich auch ein Wasser. Ji min re jî avek. Gerne. Sonst noch etwas? Bi kêf tiştek din? Nein, danke. Das ist alles. Na spas, ev her tişt e. Hier ist Ihr Essen. Guten Appetit. Vaye xwarina we nûşê can. Danke schön. Gelek spas. Das schmeckt sehr gut. Ev pir bi tam e. Ja, wirklich lecker. Erê, rastî xweş e. Die Rechnung, bitte. Hesab ji kerema xwe. Sofort. Das macht 20 Euro. Yekser. Ev 20 euro ye. Hier bitte. Vaye ji kerema xwe. Vielen Dank. Auf Wiedersehen. Gelek spas. Bi xatirê we. Auf Wiedersehen. Bi xatirê te.